APCC Committee Amai Phu Mate MP Gaurav Gogoi West Karbi Anglong nang kahumri apot West Karbi Anglong District BJP Yuwa Morcha tum ningkang samse chepaklang dunsi dong kamukamarong sopialong Gaurav Gogoi amepi ke kai padupon Preni phai ke thomarni ada por phai troxia por pen West Karbi Anglong District BJP Yuwa Morcha tum Gaurav Gogoi amepi ke kai ponalong Jesemet pet BJP Yuwa Morcha tum pen kapinrem ponateng pulote Congress Racharia Song Henlo Khai Khayang Bong Nangke Pacharvo Anchotakali Anti Karbi Anti Development Akam Loksi ke claim la sopen apot nilitum pinremlo la pen kham khelo athema alanglike keche asophan kerai kom abang pusi Gaurav Gogoi aphan BJP Yuwa Morcha chunbang khonsing tokbi pen kapinrem padupon la pen Gaurav Gogoi alangli non West Karbi Anglong arlo nang kilut ke rada phan ke pamang hulok akamsi nang ke claim lo la sila solong nilitum pinrem tu nang ji la pen kham khedun vek nang ji ilitum ACM Dr. Tuliram Ronghang kaching thoramo ke claim along la pen monsam ke wan along ke ilitum cherap chetudun pet nang pusi BJP Yuwa Morcha abitung atum pen pherangkia thengno lamthe chepaklang pon Labangso mi phi ke kai hut Congress ai go back Gaurav Gogoi go back pu ke hang taram ponsi dong kamukamarong sopialong mi phi ke kai ami hi patok mun anpin je Gaurav Gogoi ke damtang apor penang alangli aning kere pen lam pinchat lo la pen kela da karbengong se tami wang pen alangli atokono kahumri ji kolam ta do la se alangli la bangso kahumri long nil tum kham khelo la pen ke nil tum sodak pen pinrem lo ka pinrem athe bangai la helo alang like anti karbi lapen ke anti khilonjia lapen ke anti development alang like laso sai sike claim alang like khai khayang bong apachar boje phan lapen ke bangladeshi made keche so tum phan alang like kerai kom abang kupinat lasini litum sodak pen alang lipan pinrem lo kedam tang aporan pustame asam long pustame theglong litum jai litum kaching honai chief minister sir Dr. Himanta Biswa Sharma alang li team pen alang litum kabori pen atokano la komane Bangladeshi atum kedo kichi eso tum kedo dima bangke alang li eviction ponlo laso eviction along ke Gaurav Gogoi bangke ke khamkhedun athe kulote lake ilitum chinilo alang li ke Pakistan agent la penke Bangladeshi agent busil dumawe nona bangke alang li atumi tum pon protest apitame Karbi Anglong nang lutlo natok nang ke claim je dak ilitum CM sar lapen Karbi Anglong tribal CM sar tum Dr. Tuliram Ronghang lapen Dr. Himanta Biswa Sharma fansi election apilo polotangte je Singapore tang ho wa akapre country long si ke katnang toba ke dodam nang pula sons ke ningje lasi lake Karbi Anglong arada phanna pamanghu lahai alam tum Karbi Anglong arada tum je manghu du nang ne ka bhul bhal Congress phan vote pinang ne athema itu mas CM sar Dr. Tuliram Ronghang lapen Dr. Himanta Biswa Sharma Karbi Anglong kapaching thurji akam ke claim bom Karbi Anglong along ke hanti ke doji akam ke claim bom lapen ke Karbi Anglong long ning siwet ke doji laso akam ke claim bom itu BJP party long si kat du awe phanta ke do eji phansi ni nal tuma atrodi ben tuning riglo dongka mukam pen wiki be Karbing Long life